Hong pan samsam ning e maw. Leitung buppi Zomite adinga i kigin mahmah ding maw, hehpihna tawh, hehpihna tawh i kigin mahmah ding. Hehpihna tawh. Tua teng lakah a min i gen kei leh kuaman tha ngah lo tak cianga ZNC, ZRO, ZRA, Zomi hehpihna tawh kikum den, suntan tawh kikum. Na kikupna hong khahkhia ta vo maw. A na i cing dih ta. I vei dan kibang lo ding, kei ka vei pen i ti leh Zogam bup ah Chin Pyine ah Tedim pau, Tedim lai a kizat ding mah kei ut. Hong gen ning ei. Kei mun khempeuh ah Hakha, Tedim, Matupi a tom a, hih teng li hong kidem dih na, hih teng li sung pan ah metang a tam ngah penpen pau pen sangkah khempeuh in bata khat a sin kul a ve, a lawi ve. Democracy a man kan lo tua dan a ve. Bata khat a sin kul, Kawlgam buppi ah Kawlpau le Mangpau kizang ding. Eima pyine tekah Shan Pyine, Kachin Pyine, Rakhine Pyine, Chin Pyine cih bangte ah tua pyine a pau khat a tuam a zang ding uh. Sin ding tua pen. A kizang ding pen a law leitung hi a law tua pen. Sangkah khempeuh in bata khat a sin kul. I tu tate a sin veve ding pen kei bangin Tedim pau mah hoihsa pen maw. Ina, tua ciangin ah, tua pen din ciang hoih takin a vekin gen ning ina, tuni a thu khat din ciang gen kik ning. March ni 31 ah khan Kalaymyo, Tonzang, Kalaymyo, Tonzang, Tedim um mi Zomi pawl nih, Zomi mino pawl nih federal a phuai a si timi phu an dirh. Mah cucu March ni 31 an dirh, an dirh mi si. March ni 25 ah khan mah Zomi pawl an i federal a phuai a si dirhnak ding kong an rak i ceih cang mi si, March ni 25. Ok. Amau tua ti ni. YouTube ah ken koih ina. Ken a zong zong hi lo. Jesu ku sai maw ka ve. Kei a Khalkha pau siam kei zong hi lo. A hang a, hih bang a thupite pen ken kan simsim ina. Bata pian kul lo a bang thu gen hiam ci pen za sawm siki a khiatna thei ka ciang a thei. Hih pa pen mi mawkmawk hi lo. CNF te mi muan mahmah khat hi ve. CNF te mi muan mahmah khat hi na. Hih pa tungtawn a kei bang ina, i ZNC te, ZRO, ZRA te, deih tak a muang semsem hi mawk ka ve. Bang gen hiam cih leh, hih pa na YouTube ah Moses Pau, Zomi, Zogam, ZRO, ZRA, ZNC ti khen leu cin. Hih pa thugen a vek a, a tom a, koih ka ve. Nena. Hih pa bang gen hiam cih leh, Kawlpi, Tedim, Tonzang, i sanggam Zomite ci, gen khil khan a, a kam kidawm. Pilvang mahmah hih pa pen. Om zak ta mahmah ahi ve. Bang gen hiam cih leh, a tunga Zomite in cina tua ut lo kik ina i sanggam Zomite in ci ve. Kawlpi ah amaute na federal democracy dina ko sem ung, kipan ung, kuankhia ung cina March kha a date 25 pan 31 kikal ah deihtakin cawn in na semkhia hi. A tomin ah tua gen uh maw. Ei thu a gen teng, gen tua teng hi zaw a tomin ah. A dangte hong gen dah lel ning. Nina. Tua a genna bang mu ka hiam cih leh, ZNC, ZRA, ZRO in ah nasia takin na sem hi ci pen mu ka hi ken. Tua tak ciang a, tua pen kei bang ei mite tungtawn bang, bangmah thei lo. Hi zen e, i gam thu. Hih CNF te tungtawn pan a, amau hi a genkhiat sim, amau group te ah, amau hi innkuan sung kikupna te ah, en kha zel ka tak ciang tua tak pan thei. Hi zen e, tua pan kul sa. Ina, hih tak a bang mu ka hiam cih leh, a nang tung ding hi ta ciah hun. Hong tung tak ciang a pau pen, tu laitak a ko pau zang ding cihte kingah lo. Chin Pyine gam bup ah hong kidem dih ve, tong gen mahmah ni. Tua tak ciang a, ken zahzah um, Tedim pau metang tam pen dih. Tam pen dih ve. Tua ding a, i vekin ah, i tha lo semsem in ah, Tonzang ne, Tedim ne, Cikha ne, Kawlpi to teng vekin ah, zahzah ci keng, za a 98 bangin ah hehpihna tawh me i khen ding. Hehpihna tawh Tedim Lai Siangtho sim tek ding. Hehpihna tawh i Tedim laibute zang ding. Tua hileh i tate na a Tedim pau, Tedim lai ang sin de ve. Chin pi ne bu pa. Tua i zat nop kei leh Khalkha pau sin nuam maw, Falam pau sin nuam maw, a man kong gen, a man daw di ta. Matupi pau sin nuam maw, Santang pau sin nuam maw, Falam pau sin nuam, Tedim pau sin nuam, koi sin nuam na hiam? Hi tai ve. Aana tua pen leitung hun bei dong kikhel thei lo, sin den ding a law. Zum khempeuh zong, Chin pi ne gambup, Zo gambup a kici zong, zum khempeuh zong, aana tua tawh kiho masa ding hi mawk a ve. Tua ciang hehpihna tawh pilvang, pilvang. Beh lungtang a neite thu ngen hemkhia. Khua khat lungtang, khua khat inn 10, inn 20, inn 100 maimai lungtangte hemkhia. Tedim pau, Tedim lai hehpihna tawh. Mizo pau zat ding hoih ka sak hanga, Kawlngam in ah Mizo pen tei in ta ciamteh lo. Zang thei ngei lo ding, zum sungah kingah lo. Kingah lo. Mizo pen Kawlgam tei in ta sung lut lo. Amah India tei in ta. Kawlgam ah Mizo tei in ta ci om thei lo. Falam, Hakha, Matupi, Mindat, Tedim mi ci bang dan a pai ding na. Mizo mi ci bang dan a i Kawlgam sungah om thei lo. A sei in a pa thei lo. Tua ka cih nopna, a Mizote simmawh ni cihna hi lo e maw? Ka cih nopna, ken ka deihsak mahmah hanga, Tedim pau le Mizo pau pen khasasa zang le hoih ka sak hanga kingah lo ding. A lo an deih lo. Tua tak cianga hehpihna tawh Mizo pen amah India te tei in ta, Kawlgam te tei in ta sia na kikoih lo. A law, pongsan na kei muhna hi maw? Hi na. Tua pen kei neu lai na khat vei tua thu tawh kisai Tahan a buaina khat om hi na. Tua tak pen ka thei hi. Hi na. Tahan a Seon Pau Zon ang a dam lai dong leu cin. Tua pa tungtawn a ken thei ka ve. Hi na. Tua ka cih nopna. Tua bang dan a, Tedim pau tektek mah, Tonzang myohne, Tedim myohne ci kha, a vekin ah hih teng in i piak nak leh, en lecin, Matupi, Tawngpai pan pan ning e, Matu, Santang, Hakha, Falam, Tedim, hih teng, a tam pen hih teng nga bek kivat ding ve. Hih teng ngan mekuang lui leh pau tawh kisai lai tawh kisai kong gen e maw, a dang pa nai lo. Kuan zo in um nei ua, en lecin. Hih ci i mitsi leng zong za pen a man kan lian, a gute kiman ding, zuau khente kiman ding hi lian leh, Tedim pau man zo pen ding. Tam pen, a mimal a tam pen ngiat. Pau khat bek zang ding leh. Tua cianga, tua kici nopna, a mi a tawm a tam sanga, i kilungtuak taktak a thu ngen hi thupha pen hi, kei bang thu ngen ta ka ve. Maw, i tu tate na, a sin ding veve pen, Tedim pau mah zak nop. A khatna, Mizo pau sin le hoih. Leitung buppi ah teng 30 bang, teng 40 bang in thei cianga. A hang a tua pen, Mizo pau pen kisin thei lo ding, Kawlgam ah. Tua kingah lo. India bek a kingah. Tua tak cianga, tua sin loh veve pen, Tedim pau mah hoih pen hi ci pen. Hehpihna tawh keng kiki maw. Hehpihna tawh. Tua le, tuni pen, tha ngah lo ka tak cianga, tawmtawm, ong helh toto ning hi maw. Pasian ong lah ang gen ning hi khat. Phe a kapkapte pen a lungdam lua a, tha ngah lua a, pai vat ahi zong, ding vat ahi zong, diang vat ahi zong, tong gen ni, a tomin a accident cih bang dan tuak ta ding. Tampi takin. Tua, Jesu lai hi tua pen. Liam, mawtaw khawng hawlkhial ahi zong, dingkhial, a khut khe hek ahi zong, a mit khawng mang ahi zong, tuakin a lu khawng tam cih bang dan ahi zong, tua bang dan, a tomin a lamdang a, buaina, haksatna, liamna, bainate tuak vat ding. Tua bang phe kapkapte nuntakna hong piang ding. Tua pen Jesu lah hi tua. Dena CNF te na bang gen hiam cih leh, hotang gen ding ka ve. Tua Kawlpi a buaina thau kikapna teng khempeuh ah CNF pa king, thei kha king, kei tawh kisai kei ci-a hoihtak a a genna, a kikupna tua ngaikhia ka ve. Tua pen amau gen. Yes or no, man man ken thei lo, amau gen dan kong gen hi tua maw. Kei kamphenna, kibatapinna khatna. Nihna, CNF panin ah za ah mi 100 bang le 19 pen, CNF galkap 100 a vak le 19 pen taikhia khin tai ci maw. Tua a taikhiate na o nuam in lai a cina na um kei un cin zong gen. Tua pen amau gen dan ong gen hi ngei maw. Amau gen a gen hi ngei. Hi na, cinopna, tua Kawlpi to tengah thau a ging kei pen amau gen dan, amau gen nai maw. Hotang ngai bo. Ko tawh kisai kei, ko hi kei ung ci-a gen hi na. Tua ciangin ah Jesu in thei hen. Tua taka a panpih taktakte pen mipi a ding a kikham tak cinah tua tan gualzo dih ve. Tua hi ziau lo. Tua ciang hehpihna tawh an khol in hong gen pha ding hi. Na veng na pam ah a zawng heh puaite a huh dingin ah khensat in, a mi en ken, a behphung en ken, a huh dingin khensat in. Hehpihna tawh. Tua pen themno cik a ve. Gal hong piang taktak le inn khong kihal mang dinah, inn a hong bei sitset din, vanleng khong tawh kap zan to mang dinah, tampi tak mah si ding, tampi tak inn kang mang ding. Tua cianga kei Sian ngam ah, ka Sian ngam ah khangkhia ka hih cianga ken mu ka ve. Bawhlung kuan dimdim khong, biakinn dim khong, phungyi cawng sanginn dim khong a, mipite lut nainai dinah, luphun zong om lo, bang hun zong om lo, an nek hun ciang om lo, an hon a ding ciang om lo, tua bang om nei mai dih ve. Tua bang dan tung thei kha ding. Tua ciang hehpihna tawh na sumte kem, na ante kem, mi a huh teitei ding lungtang nei. Hehpihna tawh. Tua federal cih kicawn e tai ve. Minam galkap ei le ei ki-uk ding cih kicawn e tai ve. Tua khiatna in thau zong tawi thei cih nai ve. Tua cianga ZRA le ZRO in zong lungnuam tak le maitai taka i Tedim Tonzang ah i Zogam ah thau a deih bang tawi a vak thei ta ve. Tua cianga hehpihna tawh ZNC, ZRA le ZRO suntan tawh kikum ta uh nenah, na kikupna uh mite kiang pan, CNF te kiang pan ken ka zaksak inah hih bang hong khah unla hong lakkhia ta un. Hehpihna tawh gen ziahziah un. Hong ngaklah mahmah ing maw. Hong vei mahmah ing. Tha ngah mahmah ing. Zong khansa unla, cidam unla, an lim penpente zong na nek zawh nading un ah Jesu min tawh thupha kong pia hi. An lim penpente ne un. Hehpihna tawh zu le zate zang kei un. Na khan uh sausak un. I khangnote limtang pattah un. Maw, naingan ci koi ci, koi bang dan hiam, simni ci koi dan hiam, thaukap dan koi dan hiam, a man a kong gen. I minam lungtang pen, i minam it ding inah, minam dangte do ding le mudah ding le gensia ding zak lo ding. I minam it ding, puah ding, kem ding inah, hun ding, panpih ding, khangto ding inah, tua dungzui a mite hi etteh ding a om tentan ding inah, i picin taktak le mi a huh ding a zong ngaihsutna nei ding. Tua dan. Tua lopi a mi a gensia le mi a suden ding inah ngaihsutna nei lo ding. Tua i nei le pen Pasian ei sat tuk ding. Deih lo. Inah i minam it ding, huh ding, panpih ding, pattah ding inah, khangto ding, mi etteh ding khatna. Huh pah ding hi lo. Mi etteh ding, mi picingsak ding khatna. Nihna, i picin mahmah a sing bang le i limcit zenzen le tua ciang amaute zong a huh ding a lungtang nei ding. A su ding, a simmawh ding lungtang nei lo ding. Hong kisimmawh lua le lah su ding, tua dan. Abraham dan. Piancil a lian 14, Hebru a lian 7 a vekin sim. Abraham zong hoih taka om, a beh a phungte kisimmawh cianga kiging kuan vat ziau le lai ve. Tua bang dan maw. Amau mi phin lo, amau mi sim lo, amau a simte pen that ziau le lai ve. Piancil a lian 14, Hebru a lian 7 a vekin sim. Abraham om khinkhian, tuute bawngte hoih taka khawi, akte khawi a om, a sanggampa tua dan mah om, hausa taka a hau. Minam dangte simmawh vial lai ve. Amau beh, amau minamte. Lawmpa zong kuan ziau, tumtan khin ziau. Tua ka cih nopna, amau mi simmawh inah kitaklah lo. Om khinkhian, hanciam uh, mi etteh ding om uh. A simmawhte lah vat uh. Tua ciang ei zong tua mi simmawh zawh lo dinga om tentan dinah, kipattah dinah muanhuai kip ding ka cihna. Hehpihna tawh Tedim Lai Siangtho inn khempeuh in zang un, Jesu min thu kong pia hi. Tedim labu inn khempeuh in zang un, Jesu min thu kong pia hi. Thu ngen in. Zogam bup a Chinpi na kizang ta hen ci-in a thu ngen in. Hehpihna tawh. A dangte amaute i simmawhna, i nenniamna hi kei. Zat veve pen, la zaknop pen, la siangtho pen sim dih le baih pen ahi ve. A dangte baih peuhmah lo, nop kei sim leu, sim leu cin. Kei Teizang mi ka ve. Matupi lai, Santlang lai, Khalkha lai, Falam lai, Tedim lai, koi sim ding. Amau mahmah te en zong Tedim Lai Siangtho pen Falam, Khalkha sim leu sim nop sai ve. Khalkha lai bang amaute a sim a haksa sa mahmah. Kong sim gen hi. A dangte pau bang bel gen vet lo hi mai. Gen vet lo hi mai. Me tangtang khat ngah lo ding. Tua ka ci ziau lo. Zogam bup a Matupi, Santlang, Khalkha, Falam, Tedim. Hih teng pau pen kidim ding, a dang khempeuh pen a man hi ziau lo. Gen vet lo hi ziau. Gen vet lo. Kipan vet lo hi mai. Hih teng lakah koi sin nuam? A man a ka gen a, Falam kai zong, Khalkha kai zong, Thantlang kai zong, Matupi kai zong, Teizang kai zong, Tedim pau va sin leng baih pen ahi ve. Baih pen. A dang baih vet lo. Tua ciangin Tedim mi ci bang lo, Tedim pau pek om ahi ve. Tua ciangin Tedim leitanga a om teng i pau hi na, a dangte pen amau a minam pau ahi ve. Ei a pen, i Tedim pen leitang min ahi ve. Leitang min. Leitang min. Khat in ah kisakpih theih ding om vet lo ka ci na, tua hang maw. Hi na, mi khempeuh in ah Tedim Lai Siangtho a zat nading in ah ken thu ngen ta ka ve. Zogam bup ah Tedim pau a zat nading thu ngen ka ve maw. Hehpihna tawh. Tua ciangin ah thu hong piang lian leh tuate me kisawk in ah kuan tam ngah zaw ci-in ahih leh leitung a bei dong a kizang ding tak ciangin hoihtakin i ngaihsut kul lai ve, hoihtakin i ngaihsut kul. Kawlpi, Tedim, Tonzang, Khamtung gam khempeuh, Mindat, Thantlang, Falam, hehpihna tawh ngaihsun un. Sang a sin kul lai ve, bata khat a. Tua sin veve pen koi pau koi lai sin leh hoih ding hiam ci-in ah thu ngen vo. Kei za zang in ci-in ah thu ngen kei vo. A hoih penpen ding koi pen takpi hiam cih ngaihsun inla thu ngen aw. A na i sin kul ding ve. Hi na. Tua ka cih nopna, ken na ka sak tampi tak om ahi ve. Tua hang hi maw. Hi na. Eima innsung pau khong i deih mawkmawk le pen, ei innsung pau le tak pen 4000, 5000 bek a ve. I beh sim la cin, beh khat la cin, mi 3000, 4000 khong bek hi lo le. Tua pau peuhmah kuamah zang ngei lo ding, tua pen henkhia. Kuamah zang lo ding hi ziau lo. Kong gensa na ciamteh. Matupi, Thantlang, Khalkha, Falam, Tedim, hih teng sim lo a dang a kizat tak mah leh kham ngam ka ve. Hih teng a koi pen en le cin. Tua ziau lo. Me tang a tam pen ngah ding. Hi na. Hehpihna tawh a tawpna gen ding hi. ZRO, ZNC, Sun Tuan tawh kikum ta un. Mipi min munah khah khia ziahziah un. Mite tawh kikum sia. CNF te bang amau a YouTube a dim a om kei ve. Ei a zong kikum un. Maw, minam vai a gen veve leh a makaipi teng mah kikum ding. Khangno bangmah thei lo teng, thu kician a tel lo teng khawng paupausak lo ding. Nawhpi teng teng gelh khia ziahziah ding e. Hehpihna tawh hong hanciam vo. Tua bangin gen ning na cih vua, kha khat in khat bei, ZRA, ZRO, ZNC in ah Zoom pan ahi zong, hih bangin ah live pan ahi zong, YouTube pan zong ah pongman ka gen ta ding uh, nong cih vua leh tua na cih ni uh, na niangtui hawp nading uh ken ama khan sum khak ding ka ve. Maw, no teng i nek ding lo lo se, a dang pan ai lo. Mipite tha lawh mahmah ding e. Kong deihsak mana hong hawm thawh gen ka ve, hong hai mu hi lo. En leu cin. Butbawl ding hi nawn lo, tuhun ciang pen deihtak a gen ding ta hi ve. En leu cin, hehpihna tawh ZRO, ZRA, ZNC, a makai zero teng hong kikum ta vo, hong dawkkhia vo. Tua munah, tua munah zum hong ding, tua mun, tua munah sakhan ciah ding, tua mun, tua munah i innpi cih bang dan. Hih bang, hih bangin vai kihawm ta ding, hih bang bangin na kisem mi cihte hong kikumkhia vo. Hehpihna tawh. Tua ciang na keimah man zong khangnote, khangthakte leitung bup a te khiah hanthotna pia ding hi. Hehpihna tawh maw, kipan khia ta vo. En dia kicawh ni ta hi pen. But kul nawn lopi e. Ahi a, democracy, federal army phalna Kawlgam in a pia ta ve le. Tua cianga suak taktak a 100 ahi kei zong 50% bek genkhiat sepkhiat ding a hun hi ta hi. Kipankhia vo maw, hong ngak lai. Hehpihna tawh. Hi na, a tawpna Lai Siangtho tang han sim ning. Jesu kam pan a pau. Tua tawh man ning maw. Jesu kammal tawh i man tak cianga Jesu in pau lai ve. John a lian 10, a neu 17. John chapter 10, verse 17. Ka nuntak kik theih nadingin si ngam ka hih manin ka Pa in kei hong it hi. Thuman pen theih sinsen ding khatna, nihna nuntakpih ding, tua cianga a man taka sem ding, a man taka gen ding. Tua hi leh ei i sih hang po. Ka thugen teng khempeuh 90% Lai Siangtho tawh kituak veve. 100 pen kei kong deihsakna le kei nuntakna tawh kisai thu hi. 90% pen Lai Siangtho tawh a kituak veve. Lai Siangtho kammal veve. Tua tak cianga gentehna tu zawh kum bawia ciang ahi zong, bang hun bang hun ciang ahi zong, leitungah ka om nawn kei zongin ah ka kammal paute le ka Lai Siangthote pen mi khatin a muh hang sim ngam lo ding ve. Lai Siangtho ahi hanga Pasian amah a hopih kei leh Lai Siangtho ahi hanga sim ngam lo ding ve. Um a um lo. Paul lungtang a neite hell tung hi cih khong kuamah sim ngam lo ding. Minam lungtang a neite hell tung hi cih khong kuamah sim ngam lo ding. Paul pusum a gute hell tung ding cih khong kuamah sim ngam lo ding. A muh hang sim ngam lo ding. Ahi hanga kei Pasian in ah hong it in ah hong pattai tak ciang kei a ding tuate haksa lo. Hua cih taka hua hi mawk ka. Hih ciang a lot a lawn nuam hi mai. Tua hi maw, bang hiam cih leh tua pen i minam buppi in ah thuman takin ah a si ding ka utna hi. Tua hi leh thuman tak a si mi khat pen a maitai sa a si hi. Zuau fuak a si khat pen balmut bang le lai hi. A si ding kihta kei, balmut bang kei. Thuman mi khat pen lau lo hi. A si ding lau pen lo. Ok? Pata khat sung minthanna pata tang hen. Chin Pyine gambup ah, Tedim gambup ah, Khamtung gambup ah, Tedim lai, Tedim pau kizang ta hen. Jesu thu ka pia hi. Bek tham lo na, ZRA, ZRO, ZNC maka teng tua kipat na thau hak ta hen. Hangsan ta un. Nasa takin a siangtho namtui na khangto un. Khangthakte na a zom zo ding le a zom thei ding na khangthakte a siangtho namtui na piang ta un. Leitung bup a khanglote hehpihna tawh. I thu pen a law pen hoih lua hi ve. Democracy full. Federal cih pen a full mahmah hi ve. Tua in ah a khangto taktak, a pil a hanciam taktakte i hih leh pen nasa taka kigakte ta a kisimmawh et cih ta lua suakta taka sem thei. A pilte pil bang khang thei. A metang, a mimal a tamzah, a tamzahzah Chin Pyine gambup ah metang kitel ding kumpi ding kua? Gentehna mi nga, gentehna Samthang, Matupi, Khalkha, Falam, Tedim, mi nga a pilna kibang ding. Mekong lui ding. A tam ngah pen a ngah hi ziau lel. A toma ngian kingah nawn lo. Cianphan kingah lo, sumthu kingah lo. Minam dei cih lai kingah lo. Tua ahihna le a man upadi tawh amah pai ding ta. Tua tak cianga mi khempeuh tua lawng kihta ding. A man a kinungta ta ding cianga. Tua cianga pilna zong hoihtakin zon. Thumanna, Pasian kihtakna, Pasian zahtakna pen a khatna i kun ding. Tua i keina nak le mipite maizumna tawh Pasian satto veve ding kua kua. Maw, hehpihna tawh. Lungdam hi. Khangthakte hoihtakin hanciam. Tedim pau, Tedim lai cawn hi vo. Tedim pau bek tawh la sa vo. A dang khempeuh late pen maizumna in piang ta ding ve, nen le cin. Tedim pau tawh la a sa nuam lote het pen hell tung dingte. Tedim pau le Tedim Lai Siangtho a zang nuam lo a, biakinn khawng thugen ding, thugente pen sihcia hell tung dingte. Kong gen, a man a ka gen hi ciau.